mei he pekia, ko e polopolo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi he tangata e mate, ʻe fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻa e fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai. ʻO ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate, he ʻoku lau, naʻe tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e mate, ʻa e meʻa kotoa pē. Ke ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke toe, ko ē ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻitenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe. ʻOku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe e kakano ʻo e manu, pea taha kehe e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOmaʻa ha hokosi ʻe ʻauha, ʻa taʻe faʻa ʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻe faʻa ʻauha, pea ko kinautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻe faʻa ʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻe faʻa mate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻe faʻa ʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻe faʻa mate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ʻa ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Puleʻanga ko Sekelitali Kalake. Ko ʻElenoa Ngataialupe ko e fefine mūsika. Naʻe tā kītā mo e piano. He naʻe ako tā piano ʻi he kau tāupoʻou ʻo e Siasi Katolika Loma. Naʻe kau ki he Girls Guide. Ko ʻene moʻui fakafoʻituitui. ʻI he ʻaho 20 ʻo Nōvema 1986, naʻe mali mo Pita Moala ʻo Kolomotuʻa, pea na fanauʻi ʻa e kiʻi fānau ʻe toko fā. Ko e lahi, ko Fonokiheatonga Tuʻivai, hoko ai ʻa Finetuʻui Maʻake Moala, ko e Konisela Fakalāngilangi ʻo e Puleʻanga Falanisē ki Tonga. Fika tolu ʻa Tupouangafa Lauaki, pea siʻisiʻi taha ʻa Mele Vauhoi-Kona he ʻUlu ʻAhoʻeitu Leisaoslip Moala. Kuo mali ʻa Fonokiheatonga mo Sione Vauhea Tuʻivai, mo e kiʻi tama fefine ʻe taha, ko Keleise Paea ʻi Tauʻakipulu Tuʻivai. Kuo maʻu hoa foki mo Tupouangafa kia Watson Taufaʻao Lauaki, pea kuo na fanauʻi mo e kiʻi tama fefine ʻe taha ʻaneafi ʻi he ʻaho 22 ʻo ʻOkatopa 2020. Naʻe hiki fonua e kiʻi fāmili ki Vanuatu ʻi he ngāue ʻa Pita ʻi he 1991 ki he 2005. Naʻe longomoʻui ʻaupito ai ʻa e kau ʻa Ngataialupe ki he Red Cross Trolley ʻi he Vanuatu Central Hospital ʻi he pongipongi Tūsite kotoa pē. Naʻe taki he kulupu e kakai fefine ʻo e kiʻi siasi naʻa mau kau ki ai, ko e Siasi Penitekosi. Pea ko ʻElenoa Ngataialupe, naʻa ne fakalele ʻa e ako Tohi Tapu ʻa e kakai fefine he pongipongi Tūsite kotoa pē. Naʻa ne taki foki he kulupu hiva mo e fakafetaʻi, Praise and Worship Leader, ʻo e siasi, ʻo fakaʻaongaʻi ai ʻa hono talēniti hiva mo e tā meʻalea. Naʻe taʻimuʻa he Tongan Community of Vanuatu, naʻa ne fakatahatahaʻi ʻa e fānau e kau Tonga, ʻo akoʻi kiate kinautolu ʻa e himi Uēsiliana mo e ngaahi hiva naʻa ne faʻu, fakafasi mo fakatonulea. Naʻa ne fakahingoa ʻa e kiʻi kulupu ko e Tonga Youth for Christ, Toʻutupu Tonga maʻa Kalaisi. Naʻe lotu ʻa e kau Tonga tuʻo taha he māhina, pea naʻe pau ke hiva maʻu pē ʻa e fānau, hangē haʻanau fakavaha lēsoni. Naʻa ne akoʻi ʻa e fānau ke nau poto he laukonga faka-Tonga mo hiva. Naʻe mahuʻinga kiate ia ke ʻilo ʻe he fānau, Tonga kakato pe konga Tonga, ʻa e ʻulungaanga pea mo e anga faka-Tonga. Ka ko e meʻa tēpū, ke ʻilo ʻa e fānau ʻa e moʻui ki he ʻEiki, mo moʻui ʻaki ʻa e folofola. Naʻe nofo mai ʻa Ngataialupe mei he tau maluʻi fonua ʻa ʻEne ʻAfio, ʻo hoko ko e fonofono makakoloa homau kiʻi fāmili. Ka ko e uaifi mo e faʻē mātuʻaki moʻui fakatōkilalo. Naʻa na ʻave mo Pita kimautolu ʻi haʻamau ʻeva fakafāmili ʻi Tīsema 1997, ʻo aʻu ki he tukui fonua ʻIulope ki ʻIngilani, Sikotilani, pea mo Falanisē. Ne mau hiki ki ʻAositelēlia he 2005. Pea mau foki mai ki Tonga ni he 2007 ʻo fai mai ki he ʻaho ni. ʻI he 2008, naʻe foki ai ʻa Ngataialupe ki he Lautohi Faka-Sāpate ʻa e Falelotu Fakamanatu ʻo e Senituli ʻo e Lotu ki Saione ʻo fai lautohi, sekelitali, pea mo pule Lautohi Faka-Sāpate. Naʻa ne mahuʻingaʻia he hiva mo e fakafetaʻi. Naʻa ne ako e fanga kiʻi hiva naʻa ne faʻu pea mo fakatonulea. Naʻa ne toe fakamoʻui mai ʻa e foʻi taimi ʻo e lautohi he pongipongi Sāpate, taimi hiva, ʻo ne fakaʻaiʻai ʻa e fānau ke nau lau ʻenau ngaahi veesi lauloto, pea naʻa ne fakapaleʻi kinautolu. Naʻa ne uiui ʻa e fānau he 2:30 he hoʻatā Sāpate kotoa pē, ʻo hivehiva kae ʻoleva kuo hoko ʻa e taimi lautohi. Ko Ngataialupe ko e taki kalasi ʻaho. Ko e ʻaho ni, Falelotu Senituli, kuo mau momoi fakafoki atu ʻa ʻElenoa Ngataialupe ke mau maʻu kelesi ʻi hoʻomou fakahekeheka folau. Muʻomuʻa atu, Mamu. Folofola himi te tau toe hiva ai ko hono 433. Kātaki mou meʻa ke tau hiva. Ko e koloa fufū, kuo futu hono tuku, ʻalu ange ha tangata, haʻane keli pē ke fai, fokifā pē naʻe tatala, ʻo ne ʻilo pē ki ai. Ko hai ʻe ala lau heʻene fakaʻamu, ʻalu atu leva ia, fakatau he meʻa kotoa, tukuange fiefia ʻene ʻofa he koloa. Kuo futu ʻeku lotu ʻo hiva mo punou, lotu tuʻasino pē, fai hono meʻa kotoa, ʻikai ʻilo ʻoku toe hano fuʻu mataʻikoloa. Veesi fakaʻosi. Ne u hanga pē ʻo lotu, ʻE, ʻomi pē moʻoku. ʻOku ou liʻaki atu ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Sīsū, maʻu pē au maʻau, ka ke ʻomi ʻa e koloa. Ka hili e malanga ʻe fai ʻe he Lautohi Faka-Sāpate ʻa ʻetau hiva. Pea ka hili e kelesi mo e fasi fakafonua, te mou fai e hiva Foki Fiefia ki ʻApi. fakahaʻele ʻaki ʻa e mou failautohi. Huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki Hoʻo ʻAfio, Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, Makuena Nanasipauʻu. Tapu atu Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Lupepauʻu, mo e Fale ʻo Tupou Mahamoeofa. Fakatapu Pilinisi Kanivalu, Lord Tuita, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu ki he Sea ʻo e Fale Alea. Tapu ki he Palēmia Mālōlō, Lord Sevele Vailahi. Tapu kia Kavafusi Tuʻiʻotau, kae ʻumaʻā e Fale ʻo ʻAhomeʻe, aʻu atu ki Havakatolosiʻi, Vakuho mo Matahiva. Fakatapu atu kia Malaloi, ʻEiki Kōvana ʻo Haʻapai, Kauʻātoa mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he Palesiteni Mālōlō, Faifekau Pule Vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau, kau puleako, kau talēkita. Tapu ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, mo e ongo fāmili, mo e ngaahi kāinga kotoa pē ʻoku tau fakatahataha mai ki he ʻaho ni. Tapu ki he Siasi ʻo Kolomotuʻa kae ʻumaʻā e kau hiva, kau failautohi faka-Sāpate. Tapu ki he fakafofonga Fale Alea mei Hihifo, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē ʻi he ʻuhinga kehekehe tau ʻi heni ai. Kolisi ko Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e kau ako tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, kau fakafofonga mei he ngaahi puleʻanga muli, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ʻaho ni ke fai ʻa e fakamālō mo e fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki Siʻi ʻElenoa Ngataelupe Puloka Moala. Fakafetaʻi e fakakoloa e ʻaho ni ʻa Hoʻo ʻAfio ʻo hāʻele mai. Pea muimui mai ai e houʻeiki ʻo e fonua pea mo e fāmili, ke tau kau kotoa he lotu fakaʻosi ko eni mo e faʻē, mo e uaifi, ko e tuofefine mo e ʻofefine ki he fāmili foki. ʻOku tau kaungā mamahi koeʻuhi ko e māvae, ka ʻoku tau fiefia, ʻoku tau ʻi heni ke fevahevaheʻaki e ngaahi mafasia. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ai e Siasi ʻa e fakamālō loto houngaʻia mo e fie kaungā mamahi moʻoni, siʻi uitou kia Pita, maʻa e fānau, pehē ki he ongo tuongaʻane, mo kitautolu kotoa pē ʻoku kaunga tonu ki ai e fakamasiva ko eni. ʻOmai ke mālie, fakakakato e fakamālō ʻa e Siasi ʻaki haʻatau akonaki. Ko e kaveinga malanga, ko e ngaahi mālō ʻa Sihova. Ko e ngaahi mālō ʻa Sihova. Saame 78, ʻe 3 mo e 4 ʻo e veesi, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Ko e ngaahi meʻa kuo tau ongona mo ʻiloʻi, pea kuo fakamatala mai ʻe heʻetau ngaahi kui, ʻe ʻikai te tau fufū ia mei heʻenau fānau, kae tala ki he toʻutangata kahaʻu ʻa e ngaahi mālō ʻa Sihova, mo hono fuʻu ivi, mo hono ngaahi ngāue fakaofo kuo ne feia. Pea fai ai ʻa e fakamāʻopoʻopo fakaʻosi ʻo e moʻui ʻa ʻElenoa Ngataelupe ʻi he naʻinaʻi ko eni ʻa e fatu Saame: Ko e ngaahi koloa lelei ʻoku tau maʻu mei hotau kuohili, ʻoku tuʻunga ai e ngaahi monūʻia ʻo e lolotonga. Pea ʻoua naʻa tuku ke ʻauhia e ngaahi lelei ko ia mo kitautolu, kae tala mo humaki ki heʻetau fānau, koeʻuhi ke nau monūʻia foki mo kinautolu ʻo hangē ko kitautolu ʻi he kahaʻu. Ko e ngaahi monūʻiaʻanga ʻo e moʻui ʻi he lolotonga ni, ʻi he kuohili pea mo e kahaʻu, he lau ʻa e Saame, ko e ngaahi mālō ia ʻa Sihova. Ko e ngaahi mālō ia ʻa Sihova. Ko e mālō ʻa Sihova ʻoku ʻi he tukufakaholo, ʻoku ʻi heʻetau moʻui, ʻoku ʻi heʻetau ʻamanaki, koeʻuhi ko hotau kahaʻu. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakamālōʻia ai ʻa Sihova, pea ala fakamālōʻia ai ʻa Sihova. Ko e lelei ʻo Sihova ko hono mālō ia. Ko e lelei ʻo Sihova, mo e lelei ʻa Sihova, ko ʻene ngaahi mālō ia. Pea ko e ngaahi mālō ko ē, koeʻuhi ko e lelei ia ʻa Sihova, ko hotau monūʻiaʻanga ia mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Kapau ʻofa ʻa Sihova kiate kitautolu, ko e meʻa ia ke fakamālōʻia ai ʻa Sihova. Pea tā ko e ʻofa ko ia, ko e mālō ia ʻo Sihova. Ko hotau fakamoʻui ʻoku fai ʻe Sihova, ko e meʻa totonu ke tau fakamālōʻia ai ʻa Sihova. Ko e fakamoʻui ko ia, ko e mālō mo ia ʻo Sihova. Ko e manako ia ʻa e ngaahi taʻanga ke fakalaulaulotoa ʻa e ngaahi mālō ʻo Sihova. ʻEiki, te u hiva pē ho ʻofa, fai ʻaho mo e pō kotoa. Fai ʻo fakamālō, fai ʻo fakahīkihiki, fai ʻi taimi, pea fai ʻi ʻitāniti. Naʻe pehē ʻi he kuohili, ʻoku pehē ʻi he ʻaho ni, pea fai ʻo taʻengata. Mou mavava kia Sihova he ʻoku lelei ia, ko ʻene ʻaloʻofa ʻoku tolonga ʻoku taʻengata. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ai e kakai kotoa pē ʻi langi, pea kau mo māmani fuli pē. ʻOku tau lau mālō ʻi he ngaahi lelei ʻo Sihova. Pea ʻoku ʻikai ke tau fakamālōʻia ha meʻa fakamamahi, pe ko ha meʻa kovi. Ko e lahi ange ʻetau lau ʻa e mālō ʻo Sihova, ko ʻetau lelei ange ia. Koeʻuhi ʻoku mahino ʻoku lahi ʻa e lelei ʻa Sihova kiate kita. Kapau te te hala ʻi ha mālō ʻo Sihova, ko e toki tokotaha fakaʻofa kita. Ko e toki fāmili paea ia. Pea ko e toki fonua ʻikai ha ʻamanaki ia. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻoku fonu ʻene hōfangahau ʻi he fānau lelei lolotonga ʻoku kei talavou. Taumaiā ʻe mā ia ke fetaulaki ʻi he ngaahi fakatahaʻanga mo e ngaahi fakamaau ʻo e matanikolo. Ko e tangata ia ʻoku fonu ʻene hōfangahau ʻi heʻene fānau. ʻE tā haʻape, ʻe hiva mavava, ʻe kailavaki ʻa hono huafa tāpuhā, pea ʻe fai ʻo taʻengata ʻe kinautolu ʻoku fai e lau ʻo e mālō ʻo Sihova. Kapau te tau fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi mālō ʻo Sihova, koeʻuhi ko ʻElenoa Ngataelupe Puloka Moala. Ko e hā nai ha kakala tauleva ʻo e ngaahi mālō ke tau fakamavaeʻaki mo e ʻofefine ko eni. Pea ko e fehuʻi tatau pē kiate kitautolu, ʻi heʻetau fononga ʻi he tui. ʻE faifai ange pē ʻi ai ha ʻaho, kuo ʻi ai haʻatau ngaahi mālō ʻosi hova ʻi heʻetau moʻui mo ʻetau fai fatongia. Ko e talanoa kuo feʻaveʻaki holo lolotonga e ʻapasia ko eni, kuo fakamatala ki ai ʻa e fānau ʻi heʻenau fiefia. Naʻe lau pē mālō ia koeʻuhi ko Ngataelupe Puloka Moala ʻoku teʻeki fanauʻi mai ki māmani. Pau pē naʻe feongoʻaki mei Matahiva ki Haʻavakatolosiʻi ʻa e fakafetaʻi lahi mo e lau e mālō e houngaʻia ʻa Sihova kuo fai maʻa e fale ʻo e fāmili. Pau pē ko e kiʻi fanafana e manupuna naʻe ongoongo pē kia Kavafusi mo Malaloi mo e ngaahi ʻapi tupuʻa ʻo e fāmili. Faifai pea hoko e ʻaho naʻe fanauʻi mai ai ki māmani, naʻe ʻāsili ai ʻa e lau e mālō ʻo Sihova. Ko e kiʻi taʻahine naʻe tokotaha pē kia Tilitili Puloka mo Tupoukolotolu. Hono ʻikai ko e mālō ia. Fakakakato ʻe Sihova ke ʻi ai ha foha, ke ʻi ai ha ʻofefine. Pea tupu pē mei he fāmili ko ia ʻa e kakai lelei mo e kakai ʻaonga. Pea ʻe pehē ai pē kiʻi taʻahine ia ko eni. Ko ʻene hoko mai ki māmani, ko e fāmili naʻa ne hoko mai ai, naʻe fonu pē ia ʻi he mālō ʻo Sihova ʻi heʻene ongo mātuʻa kae ʻumaʻā ʻa e fanga tuongaʻane. Pea hikihiki ai ʻa e mālō ʻo Sihova ʻi he loto fale. Taimi ia hangē ko e lau ʻa e Saame, ʻoku ongo mai ai ʻa e talanoa ʻo e ʻaneafi mo e tukufakaholo. Pea ʻoku fakalautelau ia ki he fānau ʻo aʻu ki hono toki fanauʻi mai. He naʻe loto ʻa e mātuʻa ke ʻoua naʻa mole ʻa e monūʻiaʻanga naʻe tuʻu ai ʻa e fāmili he kuohili. Lotu lelei naʻe fai he sōtia tutuku ko eni. Ne fakaʻali mai ʻa Mafu mo Elenoa Ngataelupe. Ko e ʻuluaki Tuʻi Lauia ʻi Fisi, ka ko e Pilinisi, ko e ʻAlo ʻa Aleamotuʻa, ko e Tuʻi Kanokupolu mei loto Kolomotuʻa. Fale ʻo ʻAhomeʻe. Mei he tamai ko e mokopuna ʻo e ako mo e lotu mei loto Foa ʻi Haʻapai, meia Puloka, kia Tilitili Puloka. Ko Tilitili ko e tangata poto ʻo e fonua ni. Māmāloolou Maile Kolisi ko Tupou, pea kapiteni, pea hoko ki he Kolisi Tonga ʻi ʻAtele, kapiteni, matāpule lahi, maʻu e faingamālie ako fakatoketā ʻi muli, foki mai ʻo ngāueʻi e fonua ʻo aʻu ki he minisitā leʻoleʻo ʻi he puleʻanga. Naʻe lelei pē, naʻe lelei pē hono fakatoka ʻo e moʻui ʻa e kiʻi taʻahine ko eni ke tupu hake ai ʻo lau e mālō ʻo Sihova. Lau e kiʻi piokālafi, faifai pea ʻofa Ngataelupe ʻia Pita Moala, ʻapi ko Mapalei mei Kolomotuʻa. Ko Pita ko e fāmili ia ʻoku ʻiloa. Ko e mokopuna ia ʻo Uatekini Moelotu, pea meia Tuʻivakano. Ko e foha ʻo e kau Moala, ko e kau mamahi ʻo e lotu, mo e ako, mo e fonua. Naʻa nau ʻofa makehe ki he Uēsiliana. Mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻiloa ai ʻa Kolomotuʻa, ke tauhi ki heʻene ʻAfio mo e Fale Hau ʻo e fonua. Ko ia naʻe fanauʻi pē ʻa e kiʻi koloa ko eni ki he loto fale ʻo e fāmili, kuo ʻosi fonu mahuahua pē ia ʻi he ngaahi mālō ʻo Sihova. Pea fakalahi ʻene ngaahi mālō heʻene maʻu husepāniti ki ha fāmili. Pea moʻoni pē ʻa e fakatalutalu, ko e huli ʻo e ʻakau lahi, ko e malamala ʻo e ʻakau kuo tahi. ʻI ai ʻa e fānau, pea ʻikai ke tau ofu. Kamata ʻiloa pē mālō ia ʻo Sihova ʻi he kiʻi fānau ni. Hūfanga he fakatapu, kae fāʻeleʻi ʻe Ngataelupe ha fakafofonga fakalāngilangi ki he puleʻanga Falanisē ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ia. Pea fakamāʻopoʻopo e tala, ko e talaloto ʻa e faifekau, ko e taʻahine, ko e taʻahine ʻeiki, ka naʻa ne anga fakatuʻa. Naʻe fai ʻene lotu ʻaki ʻene tui ki he ʻOtua, pea moʻui ʻa hono konisēnisi, pea ne fai e fatongia kotoa pē ke hoa mo e kaunanga ʻoku hōifua ai ʻa e ʻOtua, pea lau ai ʻa hono mālō. ʻOku fakanounou mai pē ʻa e pōpoaki ko eni. Ko e failotu fakasāpate, mahalo ko e meʻa ia ʻe fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa ʻene moʻui. Talanoa e fānau ki he meʻa kotoa pē naʻa ne fai, kae foki mai pē ʻo fakamāʻopoʻopo mai ki Saione. ʻOku ʻikai fakaʻikaiʻi ai ʻene ʻofa ki he Kolisi Tuki, Kolisi Kuini Sālote, mo e ngaahi fatongia kehe ʻoku ne fai. Pea ʻikai te u lava ʻaʻau ʻa ʻene fakahoko fatongia ʻoku fai ki Falelahi. Naʻe lotu fehuʻi, naʻe akonaki, naʻe tauhi ʻaho, pea pule lautohi fakasāpate maʻa Kolomotuʻa. Ko e talanoa ʻene tauhi ʻaho ʻoku mālie. He ko e tokotaha tauhi ʻaho, ko e tokotaha ia ʻoku ne akonekina ʻa e tui ʻa ʻene kiʻi kalasi ʻaho. Ko ia ʻoku ne tānaki ʻenau tohi tikite, totongi ʻenau tohi fanongonongo. Ko e siasi he ʻaho ni ʻoku fiu uki e kalasi ʻaho. Kehe kiʻi kalasi ʻaho ia ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ko e lī tikite mo e tohi tikite lahi taha ʻi Kolomotuʻa ʻe fakamāʻopoʻopo e kiʻi fāmili ko eni mo e kiʻi fānau. Totongi tikite pē ʻa Pita heʻene kalasi ʻaho, totongi tikite pē ʻa Lupe ʻi heʻene kalasi ʻaho, pea ko e kātoa e fānau ʻoku nau totongi tikite kehekehe kātoa pē. Vahevahe mai ʻe Pita ʻaneafi, Sekelitali, naʻe toki fai lotu fehuʻi pē ʻa e ma kiʻi taʻahine siʻisiʻi ʻi he kuata ko ē naʻe toki ʻosi. Pea kuo ʻosi ʻoange pē ki ai ke ne fetongi ʻene faʻē ʻi he ngaahi fatongia fakakalasi ʻaho ʻi homau fāmili. ʻOku kalasi ʻaho pē ʻa e loto fale ʻo Pita mo Ngataelupe he ʻaho kotoa pē. ʻOku lau ai pē ʻi he loto fale ʻa e mālō ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e ʻofa e fāmili ni ʻi Tuiga Papai mo e ngaahi polokalama ʻa e ako lotu, ʻikai hano taimi ke fakamatala. Talu ʻenau fanauʻi he lautohi fakasāpate, pea ʻoku tupu moʻui lelei pē fakalotu ʻa e kiʻi fānau, koeʻuhi ko e ongo mātuʻa ko eni. Heiʻilo Kolomotuʻa pe toko fiha ʻa ʻetau fānau naʻe akonekina kinautolu ʻi he 9 pongipongi Sāpate mo e 2 efiafi Sāpate kotoa pē ʻe Ngataelupe. Lau ai homou mālō maʻa Sihova. Naʻe ʻi ai haʻatau failautohi pehē. ʻOku ʻikai fakapikopiko ia, pea ʻoku ʻikai tōʻohi. Pea ngaahi pongipongi Sāpate ʻe niʻihi, te te fanongo mai pē ʻo ʻilo kuo ʻosi heni ʻe Ngataelupe ia, tā e kītā, fai mo e hiva. Fakatuai mai faki fānau ki he lautohi, ʻoku lele ange fekau meia Ngataelupe ke fai mo ʻomi ki he lautohi. ʻOfa pē ia ai, manako pē ia ki ai, pea loto pē ia ki hono fatongia ko ia. Ko e fefine maʻulotu ʻi he failotu ni. Ko e kiʻi sea ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Manuele Pangai, ko hono kiʻi nofoʻanga ia. Ko ia pē mahalo tokotaha ʻoku lava ʻo vakai kakato holo ʻi failotu ni. Ko e kiʻi nofoʻanga pē ia ʻoku sio lelei taha ki he malanga, mo fanongo lelei taha ki he malanga. Pea ko e kiʻi nofoʻanga pē ia ʻoku hifo atu ai e ngaahi akonaki mo e ngaahi koloa mei he failotu senituli. Te tau ō mai he Sāpate fakasiosio, kuo puli Siʻi Ngataelupe mei hono kiʻi nofoʻanga ni. ʻOku tau tui pē ko e fānau eni, fetoki mai e kiʻi nofoʻanga, ke ʻoua naʻa mole ʻa e koloa mo e monūʻiaʻanga ʻoku lau ai e mālō ʻo Sihova ʻi he failotu ni. Sālota ʻa e husepāniti, mālō mo Ngataelupe. Taʻahine ʻulungaanga lelei, taʻahine lotu moʻoni. Tohi mai e taha hono ongo tuongaʻane, Toketā Mapa Puloka, fāmili feʻofoʻofani. ʻIkai ha meʻa ʻe hoko ai ha vā ʻiate kinautolu e ongo fāmili ʻo e tamai pea mo e faʻē. ʻE lava lelei pē ʻe Ngataelupe ʻo tauhi hono husepāniti mo hono loto fale, ʻo fakalahi ʻaki ia ʻene tauhi koloa ʻoku fai maʻa e siasi ʻi he Lautohi Faka-Sāpate. Pea te u pehē, kuo koloaʻia ʻa e mālō ʻo Sihova ʻi heʻene moʻui. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tala he toʻutangata kimuʻa, fou mai kiate ia heʻene ongo mātuʻa. ʻOku ou tui kuo ne fai lelei pē he tala ki he fānau. ʻOua naʻa hiki, ko hotau monūʻiaʻanga ko Sihova. Pea ʻoku lau ai ʻa e mālō ʻo Sihova mo hono fuʻu ivi mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo ʻiate ia. Kuo tala pē ʻe Ngataelupe ki he fānau pea mo e kahaʻu, naʻe ʻikai te ne fufū ha mālō ʻo Sihova ʻe taha mei heʻene fānau ʻaʻana mo e fānau ʻa e siasi. Pea hangē ko e fonu ngutungutu ʻa e hōfangahau ʻa e tangata ʻi he matanikolo, ʻoku tau tui ʻoku fonu pehē ʻa e mālō ʻa Sihova ʻi hono loto mo hono laumālie. ʻOfa ke ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa hoʻo tauhi ʻOtua naʻe fai. Kuo lava ʻo fakaʻapaʻapa ki Falelahi pea mo e tukufakaholo, kae maʻu ʻa e faingamālie ʻo e nonga ʻi he ʻalofi ʻo e hau, ʻo kaungā fakafeʻao ki he moʻui taʻengata. ʻOku mau ʻofa atu, ʻoku mau ʻofa atu kia Pita, kae ʻumaʻā e fāmili, kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē ʻoku ʻi heni he ʻaho ni. Kole ki he kau hiva, siʻi Lautohi Faka-Sāpate ʻa Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, fie fanongo malu pē ki hoʻomou hiva he ʻaho ni, pea hili ko ia ʻe toki fai ʻetau hiva tuku. ʻĒmeni. Pea ʻi ai ʻetau hiva tuku, ʻoku ou fakafofonga pē fakamālō ki he failautohi pea mo e fānau lautohi faka-Sāpate, hiva mālie ʻo e pongipongi ni. Ko ʻetau hiva fakaʻosi, ʻa e hiva tuku ʻo e fakamalanga fakamāvae ʻo e pongipongi ni, ko hono 460 e himi. Pea ʻoku kole atu ki he kau hiva, ke tau hivaʻi tuʻo ua mai ʻa e 460. 460, meʻa ke tau hiva. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. ʻE toki fakakakato ki Telekava ʻa ʻetau lotu, ka tau fakaʻosi e konga ko eni. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. We're gonna go to Lapaha and then come back. We move, yeah. It's all right. It's all right. Say hello to ko. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau fakahekeheka, Ngataialupe Puloka Moala, himi 619, ko e hiva maʻa e fanga sipi pele. Meʻa ke tau hiva. Siʻi lata muʻa ki Pētani ē, kau hoko mai ko Siofale. Ko eni hoku laumālie, ʻoku ou fuʻu liʻaki pē, se faite ki ho vaʻe. Veesi fakaʻosi, Maʻata, Lāsalosi, Mele, kuo nau hiki ki he langi. Ko loto ke ke afe pē kiate au ʻo lau pehē, ko siʻo Pētani. Mou kātaki ʻo meʻa hifo. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuo nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau, ʻoku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ha houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni Ange Fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki Māʻoniʻoni Ange Fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie siʻotau tokotaha kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau. Kae ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. Pea te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke alāanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne ongo ʻa e leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni monūʻia e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Ko e folofola ʻa e Laumālie, ʻio, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaʻaongasia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ʻA e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui. Pea ka tui ha taha ki ai, te ne moʻui, neongo ʻene pekia. Ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ka mau ka hiki he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio, pea ka hoko e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu. Ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻomi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ka mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai ʻEiki, ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Kalaisi Sīsū, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Taimi matalaʻiʻakau. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Laʻā ʻo Tonga, ʻoku kei hoʻatā mālie mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu. Tapu mo e fakaʻeiki, ʻoku ʻuhinga ʻetau fakataha mai ki he malaʻe ni ʻi he efiafi ni, ko ʻElenoa Mataelupe Puloka Moala. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua, Lord Nuku, kae ʻumaʻā Lord Tuʻivakanō, Lord Tuʻiʻangana, houʻeiki. Tapu pea mo e uitou, Pita Moala, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e fāmili ʻoku huki tonu ai ʻa e fakamasiva ni. Tapu pea mo e ʻEiki Kōvana Haʻapai, Toketā Mohenoa Puloka, mo e kāinga Foa mo Faleloa ʻo Ngataelupe. Tapu mo e tangataʻeiki, Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e Palesiteni Mālōlō, mo e kau tangataʻeiki faifekau. Tapu pea mo Toketā Mapa Haʻano Puloka, kae ʻumaʻā e Konisela Fakalāngilangi ʻo Kōlea Tonga, ko Tēvita Puloka. Tapu pea mo Malaloi, kae ʻumaʻā Maʻukilikili mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e malaʻe ni, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau tatoka ai. Pea tapu mo e kāinga ʻofa kotoa kuo tefua ʻi he malaʻe ko Telekava he ʻaho ni. Kau fāfā konga tahi atu hē ke fakahoko ha fakafetaʻi mo ha fakamālō ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili. Tau tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he koloa mei he folofola moʻui kuo fakahekeheka ʻaki e folau ʻa Ngataelupe he ʻaho ni. Kuo mole ʻa e loa ʻo e ʻamanaki noa mei he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea ʻi he fakahekeheka folau ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kia houʻeiki kuo mou meʻa mai ke fakalāngilangiʻi homau ʻapisia ni. Pehē ʻa e fakamālō ki he tangataʻeiki Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau, ʻi he fakafaingamālie homou taimi, ka mou lava mai ke fakakakato mo fakahoko ʻa e ouau fakamāvae pea mo e pekia. Pehē foki e fakamālō ki he kāinga ʻofa kotoa, kaungā fononga, ngaahi kupu kotoa ʻo e fāmili, kuo ʻikai te mou lau ʻa e femoʻuekina, ka mou lava mai ʻi he fie kaungā mamahi, tuʻunga ʻi he tau fakafakafa kuo hake ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Kuo lava ʻa e fatongia ʻo e fāmili ki he pekia, pea kuo tuku ia ki hono ʻapi maʻu. Ko ia ʻoku ou kole atu, ka hili pē eni, pea tau fai ʻaki ia, tau mātuku. Ka mou fou atu pē hē, ʻoku teuteu mai he kiʻi fānau ʻa e kiʻi talitali. Pea ka hili ia, pea tau mātuku ai pē ʻo tutuku. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō ʻoku fai atu, leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. mai mei Ngārueʻohema. Eta, mai ʻo mie, tau sai. Gleisi Paea. Gleisi. Gleisi. Sai pē. Sai pē mālō ke. Ha, ʻalu Gleisi. Take a picture of us only, you and me. Lata malu. Sai.